Derel Arsi a rak ngaitu nan zaten cibai ka lo buk leh sal. Tuiṭum ih thuanthu kan ngai leh dingmi cu Ṭihhrutnak Neh Thei Dan Thuthup timi thuanthu tawi a si ding. Hi thuanthu hi a cem tiang rak ngai awla himi sung ihsin na nunnak ah thil thar zir ngahmi na nei tengteng ding. Curuangah a cem tiang rak ngai dingin ka lo sawm. Kan thuanthu ah kan lut mai ding. Khawte pakhat ah mi pakhat a hmin Robert timi pa a rak um. Amah hi mi nunnem le mi huatthu rel dah lo, mahte ih um men, cule mi ṭihhrut zet a si. Curuangah an khuapi pawl in mi ṭihhrut pa tiin an ko ṭheu. Ziangahtile ningzah nei zetmi a si ih mi biak khal ngam tuk lomi a si. A nunnak ah tlaksammi thil pakhat a nei. Cumi cu ralṭhatnak hi a si. Cuih ralṭhatnak tel lo cun hmailam a nun kekarnak ding hmakhua cu a pit ti theih a si. Amah le mah khal cutivek ih a um cu har a ti ve zet. Curuangah thu a ruat suak ih, "Hi ka nunnak in tibuaitu ṭihhrutnak hi ralṭhatnak thawn ka thleng tengteng a ṭul a si," a ti. Mah le mah tipacang aw in an khua ih tlawngsia pakhat hnenah feh in bomnak dil dingin thuthluknak a tuah. Cuti ih thuthluknak a tuah cingin a thinlung ah hrehnak le ngamlonak in hmun a run luah khalh leh sal thotho. Asinain a netnak ahcun cuih an khua ih sayapa ih hnenah cun feh suak ta riai. Cuti ih sayapa ih hnen ih a va thlen tikah cun an sayapa in a rak hmuh tikah a mang a bang zet. Ziangahtile a dinhmun a theihfeng tuk ruangah a si. Cule sayapa cun, "Robert, poimawh na nei maw? Nang lamlam ka hnen ih ra," tiah a rak sut. Cutikah Robert cun, "A si, sayapa, na bomnak ka ṭul a si. Ralṭhatnak ka nei lo hi har ka ti. Curuangah ziangtital in si maw in bom thei ding ka beisei," tiah a va ti. Cutikah sayapa cun ṭha zet le lungawi zetin, "Si tuk e, lo bom ding ka man ringring ko. Himi ding caan hi ka rak thlir ringringmi a si," tiah a ti. Cutikah Robert khal cu lungawinak in a khat. Asinain cuih sayapa in a sim betmi cu, "Thil pakhat na tuah tengteng ṭulmi a um. Khuapi sungah na va feh ding ih, cuih khua ahcun thla khat sung na va um ding. Cule cutawk ih na um sung ih na tuah dingmi cu, cuih khuapi sung ih um pawl na tonmi pohpoh hnenah, 'Mi ṭihhrut pa asilole ṭihhrut nu,' na va ti hai ding," tiah a ti. Cumen lawng si loin, cuti ih na ti hai tikah ring zetin na au ding ih an mit rori ah tikerker in na zoh ding. Cuti ih thla khat sung khuapi ih caan na hman hnuah hinah ka hnenah na ra sal ding, tiah a ti. Cuih zan cu Robert cu thinnuam lo zetin inn lam panin a tlung sal ih zan itthat thei loin cuih a sayapa ih thusimmi cu a ruat rero. Ṭih le a ṭih si, cuih lamzin cu a ṭihhrutnak neh thei dan ding le a si fawn. A thin a buai zet. Cuticun ni tam a ruah awk fel hnuah khuapi ih feh ih cutawk ih thla khat sung va um ding cun thuthluknak a tuah. Ziangahtile tuih a nun dan vek ih a nun pumpi hman hnak cun ralṭha zet ih hmailam pan ding cu a hril sawn a si. Cuticun khuapi lam pan cun a pok ve ta. Khuapi a thlen tikah cuih zan cu hahdam tein a cawl. Cun a thaizing a hung thawh cun a hnaṭuan ding cu a ṭan thlang a ṭul ta. A ni khatnak ih khuapi fang ih a vah tikah cun zohman bia ngam loin a um. Mi mithmai ih zoh ih ralṭha zet ih biak ding cu a ngam thlurthlo lo cu a si. Cuti ih mi biak a tum ih piangin a kaa ihsin zianghman a suak thei lo. Cutivek ih a um tikah amah le mah hman ṭihnak ih thi thei ding ih tiangin a ruat aw. Asinain ni tam a liam hnu cun a tuah dingmi hna cu hlen suak thei dingin nasa tein amah le mah thazaang pe aw in le ralṭha zet ih mi biak cu a thok ve thei ta. Cuticun nikhat hnu nikhat ṭhansoh lam a pan vivo. Mi a va biak tikah an mit rori ah zoh in le ring zet ih mi va biak khal a ṭih nawn lo. Midang va bia ih va pawlkom khal a ṭih nawn lo ti kha amah le mah khal a thei aw thlang. Asinain a sayapa ih sim vekin thla khat sung cu cuih khuapi ah cun caan a hmang. Thla khat hnuah an khualam panin a tlung ve thei ta. Cun a sayapa ih hnenah a va feh ih, "Sayapa, ka ra tlung sal zo. Tu ahcun ṭihnak ka nei nawn lo. Ralṭhatnak thawn ziangtinkim ka ti thei thlang ding," tiah a va ti. Cutikah Robert cun thil pakhat a sut. "Sayapa, ziangtin saw hi thil i fialmi hin ka ṭihhrutnak hmuahhmuah a hlo ding ih ṭihnak ka neh thei ding ti na theih?" tiah a ti. Cutikah anih in, "Ṭihnak timi cu kan ziaza ruahnak an si ih kan neh theimi a si. Cumi kan neh theinak ding asilole cumi ihsi kan tlansuah theinak dingah cun kan ṭihmi thil tuah le pahtlang ṭheu a ṭul. Cumi cu nang khal in tu ih na tuahmi a si. Curuangah tu ahcun na ṭihhrutnak pawl cu ralṭhatnak in na thleng ngah zo a si. Cuvek thotho in na nunnak ah ziaza ṭha lo na neihmi thleng na duh asile cumi cu ṭhatnak in thleng tum aw, tiah a ti. Cuticun an pahnih cun lungawi tein thu dangdang rel tlang in caan an hmang. Hi thuanthu hmangih kan zir theimi cu ṭihhrutnak asilole ṭihnak kan neh theinak dingah cun cumi ah um huahhi men loin le zianghman tuah lo ih um loin ralṭha zet ih kan pahtlang hi a ṭul. Cumi hmangin kan neh thei ding a si. Cuti lo ih ṭihhrut tuk ih kan um men asile kan nunnak ah ṭhatnak lam si loin siatnak lamah in hruai sawn ding a si. Pathian rinsannak thawi ziangtinkim ah ralṭha zet ih kan feh ngam a thupi zet. A pahnihnak ahcun kan ziaza ṭha lo kan hlonhloh theinak dingah cun ziaza ṭha in kan thleng a ṭul. Mawṭaw ke a kuaimi kan thleng ta lo ahcun hmailam pan in kan feh thei lo ding. A ṭha lomi cu a ṭha ih kan thleng a ṭul hrimhrim a si. Ṭihhrutnak cu ralṭhatnak in kan thleng hnu ahcun ziangkim tluangtlam tein kan tuah thei ding a si. Awle, Deirel Arsi a rak ngaitu nan zate parah ka lungawi. Thuṭha ṭha na ngai vivo theinak dingah like le share-nak thawn in rak bawm dingah ka lo sawm, ka lungawi.